Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan kembali untuk membuat crimping cable. Tapi kali ini adalah dengan kabel crossover. Kabel crossover itu ada sedikit perbedaan, yaitu di urutan kabel di satu ujung ke ujungnya. Fungsi crossover ini adalah untuk menghubungkan dari satu internet di laptop atau komputer lain. Berikut caranya. Seperti biasa, untuk di ujung ini kabelnya sesuai urutan yang biasa adalah putih orange, kemudian putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat dan coklat. Nah, kalau untuk urutan crossover, sebentar saya buka dulu kabelnya. Nah, untuk crossover di ujung yang lain urutannya yaitu adalah hijau putih, kemudian hijau, kemudian putih orange, kemudian biru, putih biru, putih biru, kemudian orange, putih coklat. Nah, ini ada urutan yang berubah ya. Kita rapikan dulu lalu kita pasang. Urutannya putih hijau, putih orange, biru, putih biru, orange, putih coklat. Rapikan ujungnya. Kita masukkan seperti biasa. Cek.
Ya, kita lihat di tes ini agak berbeda dengan straight ya. Nah, ini nyalanya. Nah, ini 1 ke 3, 2 ke 6, 2 ke 6. Nah, 2 ke 6, 3 ke 1. Nah, kuncinya adalah di 4, 5, 7, 8. 4, 5, 7, 8 tetap ya. Coba ini 4, 5, 6 pindah, 7, 8. Oke. Ini udah betul. Terima kasih.